إلى عاصمة جرجرة الآن، والمهرجان السنوي للجبة القبائلية أو ثاقندورث لقبايل. هذا الزي الذي تترجم تفاصيله وألوانه أصالة كبيرة ومعاني الجمال والحياة المشعة في تيسفيفين والحواشي. صبرينا بيروش زارت تيزي وزو وعادت لنا بالتغطية التالية. هذه المشاهد ليست لإحدى المهرجانات الفنية، بل هي احتفالية بأصالة الجبة القبائلية أو ثمغرا ن تقندورت ن لقبايل، التي تستوحي تصاميمها وألوانها من خيرات الأرض الطيبة. Taqendurt-agi ɛzizet fell-aneɣ, nxeddem-as tafaska yal aseggas. Xeddmen-tt-id akk les jeunes-agi, tiqcicin-agi-nneɣ merra. Si zik i tesɛa azal. Ḥemmlen-tt merra, ama d les jeunes tura, ama d timɣarin n zik-nni. Lɛebd mi ara tt-yers d nnefs i d-irennu fell-as, ama meẓẓiyet, ama meqqret, ama d tamɣart. Taqendurt-a n ṣṣyid, ur tt-ntettu ara. Jamais nettu taqendurt n ṣṣyid. Nekkni tagi llebsa-nneɣ zik u zik. Tura tella la différence gar zik d tura. Tura ttlusun-tt akk ar berra. Tura ad naf tameṭṭut tersa d tama ɣer lxedma, ama lakul. A wi yufan ad teffeɣ ɣer tmura n berra. إحمزاين، هذه القرية المترامية على أعالي جبال جرجرة، زادت رونقا بالجمال والإبداع الذي رسمه هذا اللباس التقليدي، فرغم مرور السنين ما زالت هذه المنطقة متمسكة بهذه العادات والتقاليد، حيث يولي لها سكانها أهمية كبيرة باعتبارها موروث ثقافي وفخر للمنطقة. Tameɣra, tameɣra yelhan. Kul aseggas, ǧeddid ciṭiṭuḥ, tzad ncallah ar zdat. Tzad lxir. Merra ɣef yiwen ufus, taddart ma nxas, taddart Iḥemziyen, taddart tagmat Iḥemziyen. Taqendurt n Leqbayel, di tazwara zik nettxiḍ-itt kan akka, zik ttxiḍin-tt kan akka s yiwen usaru, s winat. Mais umbeɛd ttaméliorin-tt, chaque année tetteffeɣ-d la mode, tetteffeɣ-d, ttaméliorin-tt deg useggas ar wayeḍ. La participation-nneɣ, ssawlen-aneɣ-d bac akken ad nparticipi, aql-aɣ nruḥ-d s lferḥ d ameqqran, d ameqqran imi d-nusa ar dagi. Yeɛǧeb-aneɣ lḥal. La première fois cerkeɣ dagi, cerkeɣ anda nniḍen, mais dagi c'est la première fois. Mais ufiɣ belli yeɛǧeb-iyi lḥal. Aṭas i yellan di Kabylie, d'autres modèles, d'autres styles i yellan. Nekkni nxeddem la région Iwaḍiyen, les Ouadien. Ça fait que la robe kabyle mačči d lḥaǧa i d-innulfan tura. لترسيخ أصالة الجبة القبائلية في الأجيال القادمة، تقام هكذا أعراس لإعادة إحياء التراث والاحتفال برمز من رموز منطقة القبائل. Taqendurt taqbaylit, lfuḍa d lfeṭṭa. Abzim ɣef uqerru, aggus d usaru, ad d-tagem di tala, ad s-tagem tɛelqit. Leɛwayed n tjaddit, d ṣṣenɛa n tqendurt-iw, lqima-s ɣlayet, wa tt-id-yeǧǧi wa, ad teqqim i uzekka, ad d-cekkreɣ taqbaylit, icban tiftilin, d ṛṛuḥ n tfejrit, d abernus tẓeṭṭit, tameɣra tcebḥ-itt, axelxal tɛelq-it.